ni sa kidavaki ena wase ni gauna sa qai vakaraucu mai qo na Daunivucu. Ena mai matataka tiko vei keda na noda meke. Varau me lade mai. Rua. O. Tolu. Iri. Oi. Ni yadra bula vinaka na vakalevu BSP, pay with BSP. Punjas Breakfast Crackers, wase ni gauna ni Ouch Palagi Show. Ni yadra bula vinaka na veiwekani sema tu mai ena veiyasai vuravura cava na sema bula mai kina. Morning Glory. Ei, bula vinaka Draiva, bula vinaka Qia, bula vinaka Iuli. A? Bula vinaka na idabedabe, ni bula vinaka na pasidia. Ni bula vinaka na tutu ni masima, na tutu ni suka. Io. Na tutu ga ra tu i vale. Io. Tutu ni tiko beka. Marama tina ena veivale ni kuro, ni yadra ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka vei kemuni na siga vinaka edaidai. Tiko mai qo, vakayala tu atu. Na Ouch Palagi Show ena Viti FM. E kauta yani vei kemuni o Americana Mixed Vegetables, packed with goodness. Ni sa ni bula vinaka turaga na marama, cauravou, na goneyalewa ni sa kidavaki. Welcome to Ouch Palagi Show. It's Monday morning, Monday fever, Monday, Monday. Raude. Ha? Raude. Raude, raude, raude. A song for you. A very good morning in the bus, in the taxi, in the minibus, inside your kitchen, inside your rooms, inside the bathroom, inside the book, textbook, inside the kaga. And everybody in the live stream, Viti FM ena veiyasai vuravura all over the world. America, Australia, New Zealand, Scotland, and also to the Russia, from Indonesia, from Malvani, Australia. Australia in Malvani, Papua New Guinea, Papua New Guinea, Vanuatu, Tahiti, Solomon, Solomon, Tahiti, Samoa, Western Samoa, American Samoa. Yadra, bula vinaka. Ia, yadra vinaka vei iratou na liga ni veiqaravi ena koronivuli na Nasinu Secondary School. Right. Campus na Cope Construction, Naitanavi. Isa. O Tau Sunia vata kei Father Sevex. Yadra vinaka, Ioane. Thank you, thank you. Bula vinaka to Ioane Ponipate, song dedicated to the under 21 ni Navakawau. Ratou kele mai nikua ena vavarau ena Mare Sevens. Vei na turaga coach o Jone Nicolau kei na kena manidia o Lorosio Baleikoro. Ua ni the Ava Boys, ya na kena nodratou icavuti. Ua ni the Ava Boys. Me ratou nanumi tale tu ga na vuvale kece sara na Fijians in Germany. Era veinanumi nei Ioane Ponipate, yadra bula vinaka. Yadra vinaka vei Pate Senikuta, sema sara tu mai na One Point mai Melbourne City. Io. Sa loloma tu yani vei Ouch. Io. Ena mataka nikua. Okay, okay, dua qo. Mai. Au dau vakarorogo tu yani, dau saga meu sema tale vei kemudou, sega, io nikua. Io. Nanumi koya mada o Peter Avu, noqu tamai o Eli. Mai, o Tutua mai Maniava. Maniava, io. Yes, a very good morning to Peter Avu from Maniava. Io. Thank you so much for tuning in this morning. Right. You know, Maniava, I remember the translation of Maniava, io, is the big foot. Baleta na yava, io, na mani, io, it's na mani ni lavo. Oh. Io. Okay, Maniava. Io. The foot that runs for the money. Nanumi tale ga o ratou na Ravuka Sharks ena vavarau na Mare Sevens, io, koya na kavetani ratou na Valesalesi Ben Ramonde, Sagaitu, Rusiata Vilimoni, io, o rau na Kuka Tavaita Tanoa, io, Mila Ben kei Wasa, Vakavinavinaka mai na maroroi tale ga na icovi ni under 21 ena yabaki qo, veivotai tiko ga na Tomatai Tini. Io. Ena Police Mobile Makoi. Io. Yadra, bula. Okay, na cava na ibalebale ni yaca qo na sese? Na sese. Na sese, na kena vakaperitania. Na sese, na kena ibalebale. Io. You confused. Okay, na sese. Na sese. Okay. Vakacava qo, io, vakadewataka mada qo na Nepani. Nepani. Io. Okay, Nepani, io, is the translation, io, is Nevote, my cousin from Newtown, eh? Yeah, Nevote. Nevote, io, that place Pani. Io, io. Qito Pani. Right, okay. Vakacava na Nadawa, na rau veivolekati toka ga. Nadawa, io, is mommy in the tree of Nadawa. Or mommy, io, climbing the tree. Wananavu, wananavu. Okay, tou tavale tale mada mai dua. Okay. Na kasi vaka Nepani. Io. Nadawa, io, qo, na, tiko na mami. Io. Na kasi. Na kasi. Io. Mommy, io, that gossip. Davuilevu, Davuilevu. Davuilevu. Io, io, io. The biggest con. Or the biggest con shell. Io, okay, vakacava qo, vakacava qo. Na tiko ga. No, sorry. No, sorry. Io, io. Mommy, I'm sorry. Omkar. Omkar. Io, io. Oh my God. Okay. Vakatata mada qo outside mataka nikua, e? Vakadinadina ena Tema i loma ni basi, sega ni kila ni se ciqi toka ga e uluna na nona iseru. Tema fancy herself in the bus, little did he know, yeah, or she know, yeah, the wardrobe still inside her. Oso qori. Okay. Buna, au kerea meu tubera ga na nomu itini yara. Buna, I need you to please, yeah, pull up your shorts. Okay. Tabe mai qori na iliuliu ni tini mabu. Walking straightly, the leader of, yeah, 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 the half Sulu Vakatoga, yeah, at the edge of his breast. Na, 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 na. Demes, iko raica na matamu qo? Io. Right, mai wilika mai. Dou vesuka mai na gone ya. Io. Me mai gunu cagola ya. You catch that boy, io, io, and let him drink all the leaves, io, and the medicine, io, around the house. Na, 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 na. Okay, dou qo. Kavida rua. Kavida rua, io, io, is your best. Io. Dividedly. Io, na. Demes, boboka. Boboka na malumu. Na baluni. Wailei. Io, io. Io. Boboka na baluni. Io. Qai sega ni kacabote. Io. You press the balloon, io, but it never press it. Okay. Dua, tomana tiko ga o, okay, okay, Demes. Okay, okay. Sa oca sara ga o koya na boboka na baluni. He is very, very tired, yeah, yeah, of pressing the top. Okay. Era dau yacana ga me ra gole ki wai. All the Era dau yacana ga, yeah, me ra gole ki wai. All the duck, yeah, yeah, destroy their hips, yeah, yeah, while going to the water. E cava? Destroy their hips, yeah, yeah, while going to the water. Okay. Dou qo. Kidacala ni sa cevu e dakuna na itavuteke. He was shocked. Yeah. Yeah. The frying pan, yes, attached to the back. Okay, Demes, qo wilika tale. Okay, okay, okay. Qo. Rau vala, rau qai tadre. They fought, but they foughtless. Na, na, okay. Veitalia meu moku roturotu, dredre ga au sa gunu dovu. Never mind, they whack me here, whack me there. Yeah. Even though the cane dove, yeah, or the cane farm is inside my mouth. Turaga. Okay, okay. Oi lei raivoqu. Yeah. Ni qai davo e gusumu na lipstick damudamu. Io. Sa tarava ga mai na taubini, taubini uca. Man, my she's tree. Yes, she's tree. When the lipstick is at the edge of your lips, yes, no, no, yeah, I think the meteorology will fall down. Au moce tu ena bogi, au qai tadrai iko. I was, mai gunu ti sara i Wainadoi. I was, oh, come and drink tea in Wainadoi. I was sleeping last night. Io, io. My mind, io, is just dreaming about you. Na, na, a very, na, happy birthday tiko. Woo! I think she's live stream right now. Okay. Amalina Butarako Masima. Yeah. Right here. Thank you so much for tuning in this morning. Happy birthday to you. Yeah. Oh, and those of you in the live stream today, yeah, yeah, happy birthday too. E, vei kemuni na wekada, nikua tale ga mai cabeta tu kina na kavetani ni vakacabe siga. Yeah, yeah. O Atu Kurumudu, nona siga ni sucu nikua. Vagolei tiko na vakanuinui vinaka vei kemuni Ratu. O, vinaka vakalevu sara, se? Lambe Tabula mai Likoni, Tatalia, Siga, na nomuni bula. Neirau masu. Io. Sa neimami masu, keirau sa mai gusudra, sa tiko na veivanua, keirau dau vakarorogo na Solitaka Baravi na Viti FM. Kei nodratou, io. Io, nodratou bula na gone, ira na dau ni veiqaravi, ni vei, mai matasawa, io, waitui, isa, loma ni colo, Varananavu, maliwalala, vakaisauloga. Mo na bula balavu. Io. Ka sega vakadua ni o Luca. E, o ra mawi. A very good morning to Jerry Roratu. This song is dedicated to you. Thank you so much for tuning in. You are who you are, okay, and we are who we are. Vavalagi, vavalagi, va wishes, wishes vei Atu Kurumudu. Oh. E, sa rauta mada. Io, io. A very happy birthday to this gentleman at the back here. Io. Thank you so much for reaching another level of your life. Nona profile sara ga. We know that you are coming to that age, yeah, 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 but we want to say you are still younger and younger and younger. Happy birthday to Mr. Atu Kurumudu. And those of you that reach their birthday today, happy, happy birthday. E cava, e cava? Sega, au vakasamataka tiko. Kakua ni o koya ga me qo sa nomu sa wishes yani vaqo, sa vakanuinui vinaka yani. Io. Vakaidina mada vaqo. Na nomu itavi na loloma nikua. O vei biliga tiko i vei na lavo ni jinja mo so. E sa vakaraitaki mo Patesi ni Kuta, vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema voli mai. Ko sema tiko mai One Point, mai Melbourne City. Oh, bula vinaka from Melbourne City, while scratching your head. Thank you so much for tuning in. Me dedicate tale ga vei keitou na sema tiko yani qo. Qo Setaita qo na staff ni Namotu Island Resort. Io. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai Setaita, Korovulavula and the squad. Io. Yadra bula vinaka. Hey, say thank you to the two girls. So. Io. Gone yalewa ni Ucunivanua vei Ratu Tailevu. Io. Vata kei dua na gone yalewa ni Qelemumu mai Macuata. Se turaga kei na marama, keitou, we were at the 10th and ANZ Marama. ANZ Marama Championship. Yeah, yeah. In the National Stadium. Right. ANZ. And we like over hour from there. Yeah, yeah. Our stomach was not really feeling well because it was unfilled. Yeah, unfilled, yeah. Unfilled. Yeah, yeah. So we walk at opposite USP beside Cost-U-Less. We met these two girls. Yeah, yeah. Rau kauta e dua na lunch box kakana. Yeah. Rau vakarau kana sara, so they ask us, "You want to eat?" Yeah, yeah. This is the first one to receive the lunch box. Yadra mada vei rau. E, yadra vei kemudrau na wekai keitou. Io. Vakavinavinaka vakalevu na nomudrau lomasoli. Io. Ena vuku ni nomudrau veiqaravi totoka, rau veiqaravi tiko na wekadaru qo, wekadatou. Io. Ena Tamoca. Io. Io. Na gone yalewa ni Ucunivanua vei Ratu Tailevu, vakatale kina vei na gone yalewa ni Qelemumu. Qelemumu. Io. Mai Macuata. Vinaka vakalevu kei na vanua drau vakarau tu mai kina. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau ena siga nikua. Turaga kei na marama. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na kakana. Io. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, me yacova na gauna eda na veirogoci domo tale kina. Happy birthday to you, Mr. Atu Kurumudu. May the Almighty shower his blessing, Tema. Vinaka, Tema. Ouch, me tu cake mada o birthday boy. Hey, hey! Oi, me na qai vakasiva i vanua ki tutu vakaliuliu ni mataveitokani. Rogoca, qai like-taka, share-taka na video qo ena mataka vinaka nikua. Baleta me rawa ni tomani tiko na noda veivakadredrei se na veilasami ena monalivaliva. Qo na nomuni itokani Rocks Nabuta, Ouch Mama. Qo Kurumudu. Ni kalougata, nanuma, like-taka, share-taka. Vinaka vakalevu BSP, pay with BSP. Kei Punjas Breakfast Crackers. Ni moce, ni kalougata, e?